Reit, o, mae rhaid I ni wneud. A fel ydych chi'n gwybod, yma yn chydig othnosa, mi fydd Eisteddfod, Eifionydd a Llŷn ymlaen, a mae yna lwyth o bobl yn ei bob math o baratoiadau ar gyfer yr wyl, gan gynnwys y bobl ifanc sydd wedi mynd I lot fawr o ymdrech I greu ffilmiau. Carol Bryn sydd ar hanes. Wel, wir, mae yna hen edrych ymlaen at yr Eisteddfod Genedlaethol ym Modian Rhama. Mae yna 25 o ysgolion cynradd a thair ysgol uwchradd, Pen Llŷn ac Eifionydd, wedi bod wrthi'n brysur yn creu ffilmiau ac animeiddiadau er mwyn croesawu'r Eisteddfod Genedlaethol i'w hardal nhw. Mi wylson ni bod yna grant ar gael gan Ffilm Cymru ar gyfer prosiect yn Gogledd Cymru. A felly syniad oedd defnyddio Eisteddfod Genedlaethol Llŷn ac Eifionydd fel peg. Felly ydyn ni wedi mynd at bob un ysgol uwchradd yn y dalgylch, Glan y Môr, Eifionydd a Botwnog, a bob un wedyn o'r ysgolion cynradd oedd yn bwydo fewn i'r ysgolion uwchradd yna I wneud prosiect i'r plant. Blwyddyn 6 cynradd, blwyddyn 9 yr uwchradd. Yn ysgol uwchradd Eifionydd, mae'r disgyblion wedi bod yn brysur yn creu animeiddiadau o rai o leoliadau enwog yr ardal. Da ni wedi gwneud ffilm amdan y cob yn Port I cael adrodd o hanes a pam oedd o'n bwysig yn y 60au. Y rheswm da ni wedi gwneud o I edrych ymlaen at Eisteddfod ac I adrodd hanes yr ardal. Fi ddysgu lot o ran pethau cyfrifiadurol ac ar iPads a'n eilluniau pethau a dwi'n meddwl oedd pawb mwynhau. Da ni gwneud bwythau I ddechrau ar y sgiliau gwaith goleuo, sydd o ddefnyddio radio mics ac yn y blaen, sydd o cynnal cyfweliad fel dyn ni'n neud yn rwan. A wedyn wrth gwrs, mae'r gwaith mawr yn y cynllunio, oedd nhw wedyn yn mynd yn ôl i'r ysgol ac yn cynllunio I ffilm nhw. Dod yn ôl, a wedyn oedd y storyboard neu'r bwrdd stori wedyn, oedd nhw'n dilyn hwnnw'n fanw. Dau farw'r dewr, dau frawd di reid. Mae un enghraifft ysgol Eifion Wyn, oedden nhw wedi penderfynu wneud can y siarc, Gwynedd Glyn. Nath Gwynedd Glyn gytuno'n syth, oedd fewn I wneud cyfweliad efo'r plant ac I ganu'r gân, a wedyn oedden nhw wedi wneud animeiddiadau wedyn, wedi dehongli'r gân mewn animeiddiadau. Mae'r plant wedi elwa'n fawr o'r prosiect. Maen nhw wedi cael profiadau o luniadau digidol, wedyn defnyddio hwnnw ar ffurf animeiddio I roi pytiau bach o ffilm at ei gilydd. Maen nhw wedi cael cyfarwyddo, maen nhw wedi cael sefyll o flaen y camera hefyd a dod â fo I gyd at ei gilydd mewn un cynhyrchiad. Mae wedi bod yn brofiad gwerthfawr iawn iddyn nhw. So, dylunio ni, o'n i'n neud fatha digital drawings, es I'n neud llun o fatha cob records a fatha fel a animated pen. O'n I ar y sgrin yn fatha voice over mewn fatha beth, a wedyn, ia, ar y sgrin rhywbeth. Dwi'n edrych ymlaen mynd i'r Eisteddfod ar ôl dwi'n gweithio ar y prosiect. Ia, mae'n amlwg bod y disgyblion wedi datblygu sgiliau newydd drwy weithio ar y prosiect, ac yn fwy na dim wedi mwynhau. A choeliwch neu beidio, mae gohebwyr heno y dyfodol yn Ysgol Pont y Gof Botwnog. Noswedda! A chroeso I heno. Cyflwynir ein rhaglen ydy Llio Gela, a mi fyddwn ni'n ffilmio'r gan ac yn cyfweld trigolion yr ardal. Roedd o'n brofiad gwych achos da ni wedi gwneud peth fel hyn o'r blaen. Wel, dwi'n clywed bod chi'n trio dwy'n yn job I. Di hynny wir? Yndi. Fasa chi'n licio cyflwyno a rhaglen heno go iawn? Fysa'n plis. Wel, ffwr â chi felly. Diolch yn fawr iawn I griw heno am ddod atom ni blwyddyn 6 I Ysgol Pont y Gof. Ydych chi gyd yn edrych mlaen at yr Eisteddfod? Ydan! Hwyl fawr gan griw heno. O, rai o gyflwynwyr y dyfodol yn bendant yn fanna. Gwylych y gofod. Ac os hoffech chi weld y ffilmiau, wel fe allwch chi gweld nhw yn yr Eisteddfod, neu mi fyddan nhw ar gael ar YouTube hefyd. Ac os chi eisiau mwy o fanylion am sut I ffindio nhw, cysylltwch i'r hynny. Ie, wir. Ni bawb sydd wedi ymuno ni ar y rhaglen heno, a diolch I chi adref am eich cwmni. Mi welwn I chi am yr un amser nos fory. Nos da!